Ахӕм хабӕртты национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабинӕ, уӕ изӕр хорз. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав радон хатт фембӕлд районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт уыди Дыгуры районы. Сӕ фӕрстытӕ раттынмӕ ӕрбацыдысты Хъарман, Сындзыхъӕуы, Къора, Урсдон ӕмӕ Фалдоны цӕрджытӕ. Ӕмбырд уыд Хъарман Сындзыхъӕуы культурӕйы бынӕттон хӕдзары. Архайдтой дзы республикӕйы министрадты минӕвӕрттӕ дӕр. Адӕмы тыхсын кӕнынц алыхуызон хъуыддӕгтӕ. Хъӕуты цӕрджыты риссагдӕр фарстатӕ, куысты бынӕттӕ, сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты бынӕттӕ фаг кӕй нӕй ӕмӕ бынӕттон рынчындоны уавӕр. Цавӕр дзуӕппытӕ радта Битарты Вячеслав, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Йӕ балцӕй знон ӕрӕджиау фӕци ӕмӕ ныр бӕлвырддӕрӕй радзурын цӕттӕ у. Хъарман Сындзыхъӕуы культурӕйы галуаны ивгъуыд изӕр къахбавӕрӕн дӕр нӕ уыд. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ фӕрстытӕ раттынмӕ ӕрбамбырд сты Дыгуры районы хъӕутӕ Хъарман, Сындзыхъӕу ӕмӕ Къора-Урсдоны цӕрджытӕ. Фембӕлды архайдтой Цӕгат Ирыстоны министрадты минӕвӕрттӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ. Адӕммӕ бирӕ фарстатӕ разынд. Ахсджиагдӕртӕй иу, хъӕуты кусӕн бынӕттӕ кӕй нӕй, стӕй фӕндӕгты ӕвзӕр уавӕр. Къора-Урсдоны уынгтӕй иутӕ бынтон заууатмӕ ӕрцыдысты. Къӕвдатӕ нӕм вӕййы, тынг къӕвдатӕ ӕмӕ кӕмтты рацӕуынц дӕттӕ мӕ уынгмӕ цӕуынц. Мӕ уынгты рацӕуы, ракӕлы дон, мӕ уыцы донмӕ кӕсын уый тынг, тынг зындзинад у. Сывӕллонӕн ӕддӕмӕ рацӕуӕн нӕй. Уарын боны скъолаты йеддӕм куы фӕцӕуынц, уӕд сӕ бон скъоламӕ цӕуын нӕу ӕмӕ сӕ чи йе рагъы фӕхӕссы, чи сӕ машинӕты фӕхӕссынц, фӕласынц скъоламӕ. Стод ныхсы тынг тыхджын дӕттӕ дзы ракӕлы ӕмӕ ныхсадта уынгтӕ. Мӕ дзы рацӕуӕн нӕй. Сӕргълӕууӕг бӕрнон кусджытӕн бабар кодта банымайын, цас фӕрӕзтӕ бахъӕудзӕн фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕнынӕн, цӕмӕй сын иннӕ аз хъӕугӕ фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцӕуа. Уыимӕ ма Хъарман-Сындзыхъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндон нӕй. Уымӕ гӕсгӕ 100 сабийӕ фылдӕр ӕрвылбон цӕуынц сыхаг хъӕумӕ. Битарты Вячеслав ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башаринайӕн бабар кодта хъуыддагмӕ йе ргом аздахын. Районӕн та ӕмбӕлгӕ гӕххӕттӕ министрадмӕ бадӕтты, цӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъӕуы сывӕллӕттӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ фӕзына. Къора Урсдоны цӕрджыты риссагдӕр фарстаты хсӕн уыд доны фарста дӕр. Дон нӕм цӕуы йӕхи фӕрӕзтӕй, фӕлӕ уӕддӕр хъӕуӕн нӕ фаг кӕны. Стӕй йыл адӕм фидынц тынг бирӕ хца. Йӕ тариф у тынг бӕрзонд. Гъер нӕхи хӕдзары кой ракӕндзынӕн. Мах хӕдзары ис дон, фӕлӕ ӕнӕ насосӕй фаг нӕу. Колонкӕ дӕр нӕ судздзӕн ӕнӕ насосӕй. Мӕ уайы афтӕ, светтӕн дӕр хицӕнӕй фидӕм, насос кусы. Донӕн дӕр ма хъуамӕ фидӕм. Битарты Вячеслав хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадӕн бабар кодта доны тарифтӕм ногӕй ӕркӕсын, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ нымад цӕуой. Къора Урсдоны цӕрджытӕ ма тыхсынц, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн спортӕй архайынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ кӕй нӕй, уымӕй. Алкӕмӕн районы центрмӕ кӕнӕ горӕтмӕ цӕуыны фадат нӕ вӕййы. Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы фарста ахсджиагдӕрты хсӕн у нӕ республикӕйы бирӕ хъӕуты. Алы хъӕу дӕр нӕм хъуамӕ уа культурӕйы галуан ӕмӕ спорты галуан, кӕцыты кӕстӕртӕн сӕ бон уа сӕ изӕртӕ ӕрвитын ӕмӕ сӕ уӕгъд рӕстӕг ӕмӕ сыл бакусдзыстӕм. Урсдоны былгӕрӕттӕ ацы аз фидаргонд не рцыдысты. Фалдонмӕ фӕндагыл хид ныккӕлын ӕрвонг у цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ. Сӕргълӕууӕг экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрадӕн бабар кодта, куыстытӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг баххӕст кӕнын. Районы цӕрджытӕ хъаст кӕнынц Дигорайы рынчындоны реанимаци, неврологи ӕмӕ хирургийы хайӕдтӕ кӕй нал ис, уымӕй. Фӕлӕ рынчындоны сӕйраг дохтыр фӕбӕрӕг кодта, адӕм куыд зӕгъынц, уавӕр афтӕ нӕу. Уымӕ ацы аз сӕм фӕзынд фондз ног специалисты. Рынчындоны хайӕдтӕ сӕ куыст кӕнынц. Битарты Вячеслав профилон министр Годжысаты Тамерланӕн бахӕс кодта, хӕстӕгдӕр рӕстӕг рынчындон бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ хъуыддаг сбӕлвырд кӕнын. Стӕй адӕмӕн ныфс бавӕрдта, рынчындонӕн ӕхгӕнӕнӕй тӕссаг кӕй нӕу, уымӕй. Ӕмбырды кӕронбӕттӕны Битарты Вячеслав фембӕлдӕн скодта хатдзӕг. Аныхас кодтам фарстатыл, дарддӕр дӕр сыл куыст цӕудзӕн, дарддӕр дӕр ӕмбӕлдзыстӕм афтӕ, абон куыд ӕрӕмбырд стӕм, афтӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ кӕрӕдзийы куы нӕ ӕмбарӕм, кӕрӕдзиимӕ тох куы кӕнӕм, ныхасӕй, ныхасӕй нӕ хъуыддӕгтӕ куы нӕ лыг кӕнӕм, уӕд хорзмӕ не рцӕудзыстӕм. Мӕ уый фӕдыл мӕхирдыгӕй уын ныхас дӕттын, алы фарстайыл дӕр куы ссӕудзӕн, уый. Фембӕлды фӕстӕ ма адӕм нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ хи фарстаты фӕдыл ныхас кодтой. Районы цӕрджытӕ бузныг уыдысты, сӕ риссагдӕр фарстатӕм ӕргом кӕй здахынц, уымӕй. Хуасцауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Алагиры районы цӕугӕдон Ӕрыдоны сӕрты аразынц ног хид. Куыстытӕ райдыдтой ацы аз июны. Ныридӕгӕн кусджытӕ цӕугӕдоны фӕндаг фӕивтой ӕмӕ зӕхх сӕмраст кодтой. Афтӕмӕй ма специалисттӕ аразынц хиды бындур. Ӕппӕт арӕзтадон куыстытӕ дӕр цӕуы Дзӕуджыхъӕуӕй Алагирмӕ фӕндагыл 33-аг километры. Фӕндӕгтӕ цалцӕггӕнӕн аразӕн куыстуат Кавказы пресс-службӕ куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй проектмӕ гӕсгӕ иу километр ӕмӕ 500 метры хӕдтулгӕтӕн цӕуӕн уыдзӕн цыппар хайы. Хидӕн та йӕ дӕргъ уыдзӕн 200 метры, йӕ уӕрх та дыууын метры. Ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынӕн цыппар километры дӕргъы сӕвӕрдзысты бырутӕ, стӕй рухсдӕттӕн системӕ. Алагирмӕ хӕстӕг сараздзысты дыууӕ ӕрлӕууӕны, фӕндагмӕ хӕстӕг чи цӕры, уыдоны та, цӕмӕй хӕдтулгӕты хъӕр ма хъыгдара, уый тыххӕй сӕвӕрдзысты сӕрмагонд быру. Стӕй сараздзысты къахвӕндӕгтӕ. Зӕронд хид нырыккон домӕнтӕн дзуапп нал дӕтты. Ног хид фӕнд кӕнынц байгом кӕнын 2021 азы ноябры. Пайда дзы кӕндзысты фистӕгцӕуджытӕ дӕр. Ацы фӕндагӕн ис стыр ахадындзинад Цӕгат Кавказы ӕппӕт регионтӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ Уӕрӕсейы бӕтты Хуссар Ирыстонимӕ. Дзӕуджыхъӕуы Кировы уынджы зӕххы бынты цы ахизӕн ис, уый цалцӕг кӕнын райдыдтой. Фӕстаг хатт ма дзы арӕзтадон куыстытӕ цыдысты дыууын азы размӕ. Проектмӕ гӕсгӕ дзы сног кӕндзысты асинтӕ, рухсдӕттӕн системӕтӕ, уымӕй уӕлдай ма саив кӕндзысты йе ддаг бакаст дӕр. Зӕххы бынты ахизӕны цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц, цы дуканитӕ дзы ис, уыдоны хъӕппӕрисӕй. Уыдон сӕ курдиат балӕвӕрдтой Дзӕуджыхъӕуы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисмӕ. Ӕмбырды рӕстӕг ӕрцыдысты уынаффӕмӕ, зӕххы бынты ахизӕн иумӕйаг тыхтӕй кӕй рацараздзысты. Ӕлбегаты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы ахизӕнӕй ӕрвылбон пайда кӕнынц мингай адӕм. Уый тыххӕй хъуамӕ уа зылд ӕмӕ аив. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕндзысты фӕззӕгмӕ. У нас до конца работ осталось около полутора месяца. Планмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзыстӕм сентябры кӕронмӕ. Бадзырдмӕ гӕсгӕ йын йӕ хуыз бынтон нӕ аивдзыстӕм. Зӕгъӕм, асинтӕ не сног кӕндзыстӕм. Чи дзы ис, уыдонмӕ базилдзыстӕм. Сабырдзинады фӕзӕрдыгӕй ныххизӕн ӕмӕ Кировы уынджы рдыгӕй схизӕнтӕ уыдзысты иухуызӕн. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Фӕндзай авд мин аргъ велосипед Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕгӕй чи адавта, уыцы фыдгӕнӕджы ссардтой. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕ. Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг сылгоймаг йӕ велосипед ӕвӕгӕсӕгӕй ныууагъта, цы бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕры, уый ӕрбахизӕны. Бынатмӕ фӕтагъд кодтой пъӕлицӕйы кусджытӕ, ӕрфарстой бынӕттон цӕрджыты, ӕркастысты хӕдзары кӕрты алфамблаймӕ. Оперативон агурӕн мадзӕлтты фӕлгӕты куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фыдгӕнӕг разынд 42 аздзыд нӕлгоймаг. Раздӕр дӕр ма ахӕстоны чи бадт, ахӕм. Фӕхӕццӕ кодтой пъӕлицӕйы хайадмӕ. Нӕлгоймаг йӕ рӕдыдыл басаст, куыд радзырдта, афтӕмӕй велосипед ауӕй кодта Беслӕны цӕрӕгӕн 6000 сомӕй. Велосипед фӕстӕмӕ йӕ хицауыл сӕмбӕлын кодтой, нӕлгоймаджы ныхмӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Цӕгат Ирыстоны 2010 азы фыццаг ӕхсӕз мӕймӕ кредиттӕ райстой 16 миллиард сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Республикон национ банчы пресс-службӕ. Афӕдзы райдианӕй республикӕйы цӕрджытӕ банктӕй кредит райстой 16 миллиард сомы. Уый ивгъуыд азимӕ абаргӕ у 16% фылдӕр. Уыдонӕй ипотекӕйы хуызы уыд 1200 кредитӕй фылдӕр, ӕдӕппӕтӕй 2 миллиардӕй фылдӕр. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг нӕ республикӕйы уардзӕн тыхджын тӕрккъӕвдатӕ, уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ кӕмдӕр их дӕр ныккала, тыхджын дымгӕ дӕр кӕндзӕн, цӕугӕдӕтты та тӕссаг у донивылдтытӕй, хӕхты зӕххы лӕбырдтытӕй. Ирвӕзынгӕнджытӕ курынц республикӕйы цӕрджытӕй, цӕмӕй сӕхи бахъахъхъӕной. Банчы картӕйы 500 000 соммӕ ввахс иу цӕстыфӕныкъуылдмӕ расыфыт кӕнын. Уый куыд? Цӕствӕлдахджытӕн ацы хъуыддаг ӕнцонтӕй аразгӕ у. Фӕстаг рӕстӕг ахӕм закъонхӕлдтытӕ сарӕх сты. Спайда кӕнынц алыхуызон гӕдымитӕй. Уыцы рӕстӕг барадхъахъхъӕнджытӕ цырд фӕлӕууынц ӕмӕ азымджынӕн ныхкъуырд раттынц. Уыимӕ аразынц алыхуызон сӕрмагонд акцитӕ. Ахӕм хуызы сидынц республикӕйы цӕрджытӕм, цӕмӕй къӕрцхъусдӕр уой. Ме мкусӕг Гогаты Марат уый фӕдыл бацӕттӕ кодта ӕрмӕг, спайда кодта нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады пресс-службӕйы ист кадртӕй. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Беслӕны цӕрӕг йе намонды хал ахордта. 37-аздзыд нӕлгоймагӕн йӕ банчы картӕ 500 000 соммӕ ввахс расыффыт кодтой. Куыдӕй, уый йӕхӕдӕг дӕр нӕ бамбӕрста, фӕлӕ картӕйӕ уыйбӕрц ӕхца куы фӕхъуыд, уӕд фӕфӕдис пъӕлицӕйы кусджытӕм. Уыдонӕн радзырдта, ӕрӕджы ӕрбадзырдтой банкӕй, загътой, дӕ картӕй дын де хца чидӕр сисынмӕ хъавы, ӕмӕ кӕд дӕхӕдӕг нӕ дӕ, уӕд фӕтагъд кӕн ӕмӕ дӕ картӕйы номыртӕ радзур, бахъахъхъӕндзыстӕм дӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ куыннӕ стӕй. Оператор йӕхӕдӕг цӕстфӕлдахджытӕй иу разынд. Беслӕны цӕрӕг дӕр бирӕ нӕ рахъуыды-бахъуыды кодта, кӕд хъуыди, уӕддӕр, ӕмӕ тӕвдӕй алцыдӕр ӕвӕрдта. Афтӕмӕй ӕфтиӕгтӕй цалдӕр нолы фӕхъуыд. Ахӕм цау нӕ республикӕйы фыццаг хатт не рцыд. Барадхъахъхъӕнджытӕ цырд фӕлӕууыдысты ӕмӕ азымджыны фӕдыл ныййарц сты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдысты дыууӕйӕ. Ӕрцахстой Самарӕйы ӕмӕ Ленинграды облӕстты цӕрджыты. Дыууӕ дӕр раздӕр Уголовон кодексы закъонхалджытӕ. Ныр сыл ноджы иу хъуыддаг бафтыд. Беслӕны цӕрӕгӕн та йе хцайы фӕрӕзтӕ фӕстӕмӕ йӕ къухы бакодтой. Хорзау фӕци, фӕлӕ ихы сӕр чи аззайы, ахӕмтӕ нӕ республикӕйы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Цӕстфӕлдахджыты азары куы бахауат, уӕд уӕхи ма стыхсын кӕнут. Фыццаджыдӕр сбӕлвырд кӕнут, ӕцӕгдӕр уӕ бинойнаг фыдбылызы бахауд ӕви нӕ. Уый фӕстӕ хъусынгӕнинаджы тыххӕй фӕхабар кӕнын хъӕуы пъӕлицӕйы хайады кусджытӕм. Уавӕр аивыны тыххӕй мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ радгай цӕуынц адӕмы хсӕнмӕ. Амонынц сын, цӕстфӕлдахӕн митӕн ӕмбӕлгӕ ныхкъуырд куыд раттын хъӕуы, уый. Ныридӕгӕн пъӕлицӕйӕгтӕ сӕрмагонд мадзӕлттӕ сарӕзтой Мӕздӕджы, Ӕрӕфы ӕмӕ Рахизфарсы районты. Бынӕттон цӕрджытӕн ӕмбарын кӕнынц, рагацау уыцы хъуыддӕгты тыххӕй куы зоной, уӕд къӕрцхъусдӕр кӕй уыдзынӕ. Ӕмӕ цы нӕ самал кӕнынц фыдгӕнджытӕ, цӕмӕй ӕхца ратоной адӕмӕй? Фылдӕр, дам, дӕхион зын уавӕры бахауд ӕмӕ йӕ ӕххуыс хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕфсонӕй ӕрбадзурынц. У нас проводится профилактические мероприятия. Просим оказать содействие органам внутренних дел, чтобы ваши почтальоны, которые находятся на участках, проводили беседу с гражданами, чтобы не попадались на уловки мошенников. Уӕлдай ӕргом акцийы архайджытӕ здахынц кары адӕймӕгтӕм. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдон арӕхдӕр бахауынц ахӕм ӕвирхъау цауты. Цӕстфӕлдахджытӕм уыдон асайын ӕнцондӕр кӕсы. Дӕнцӕгӕн ӕрхӕссӕн ис Мӕздӕджы район. Уым ацы аз цӕстфӕлдахӕн митӕй хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны нымӕц фылдӕр сырӕзти карджын адӕмы хсӕн. Полезно. Это слушать полезно, потому что любой момент может попасться. По телевизору иногда бывает встречи. Что молодцы. Пъӕлицӕйы кусджытӕ ацы ахсджиаг хъуыддаджы фӕдыл ӕмгуыст кӕнынц социалон службӕтӕ, банчы кусджытӕ ӕмӕ постхӕсджытимӕ. Акцийы цы адӕммӕ фӕсидтысты, уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныр сӕ хӕтӕлтӕй ӕнӕзонгӕ адӕймаджы хъӕлӕс куы айхъусой, уӕд хъынцъым нӕ кӕндзысты, фӕлӕ ӕмбӕлгӕ ныхкъуырд ратдзысты. Гогаты Марат, Токаты Сослан, ахӕм хабӕрттӕ. Закъоны сӕрты чи ахызт, уыдоны ӕвдисӕнты тыххӕй ма нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Цы радзурӕм, уый нын ис. Банхъӕлмӕ кӕсут ныр та уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрадӕй куыд фехъусын кодтой абон, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы 32 аздзыд сылгоймаг адавта Ирыхъӕуы цы Хуыцауы дзуар ис, уый мысайнӕгтӕ. Пъӕлицӕйӕгтӕм уый тыххӕй бахъаст кодта бынӕттон цӕрӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сылгоймаг ныфс бахаста, Ирыстоны цӕрджытӕ Хуыцаумӕ скувынмӕ цы сыгъдӕг бынатмӕ бацӕуынц, уым чъизи ми саразын. Фыдракӕнд ма систой видеоцӕстдарӕн камерӕты дӕр. Бӕрӕг дзы дары, дзуарӕй саусӕр сылгоймаг ӕхца кӕй исы. Пъӕлицӕйы кусджытӕ йӕ ӕрцахстой. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сылгоймаг у ӕгуыст. Ахӕм худинаггӕнӕджы митӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты не скодта. Мидхъуыддӕгты министрады кусджыты ӕрфарсты йӕ рӕдыдыл басаст. Ныр хъуыддаджы фӕдыл гӕнӕн ис ӕмӕ байгом кӕной уголовон хъуыддаг. За что были доставлены в МВД России по городу Владикавказ? За кражу. Какую кражу? Вескую воду деньги забрал, которая расположена на, на Кутузова. Садоводство «Весна»? Да, да. Деньги откуда вы брали в Кувандоне? Внутри в этом. С алтаря? Да. Ахӕм цауты тыххӕй, хъыгагӕн, нӕ республикӕйы фӕстаг рӕстӕг арӕх ис фехъусӕн. Дзуӕртты уӕвгӕйӕ адӕм сӕ ныфс бахӕссынц, куыд закъоны, афтӕ ӕгъдауы сӕрты дӕр ахизын. Фӕлӕ куыд баззад нӕ фыдӕлтӕй, кувӕндоны ӕгъдау куы нӕ уа, уӕд йӕ хъару сӕфгӕ кӕны. Цӕмӕ цӕуӕм ныр та ӕмӕ ацы ахсджиаг хъуыддаг куыд фӕрӕстмӕ кӕнӕн ис, уый тыххӕй ныртӕккӕ ныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Студийы ӕппӕт адӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдары хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеслав. Вячеслав, дӕ изӕр хорз. Федтай дӕхӕдӕг видеоӕрмӕг, цы хъуыдытӕ дӕм равзӕрд? Ну, цы дӕнцӕг ӕрхастай, уый тынг худинаг хабар у. Раздӕр нӕ фыдӕлтӕм осы кувӕндӕтты мидӕг камерӕтӕ нӕ, фӕлӕ гыдӕттӕ дӕр вӕрд нӕ уыдысты. Абоны бон, хъыгагӕн, ӕртыгай гыдыртӕ дзы сывӕрынц, фӕлӕ уӕддӕр мын ахӕм хабӕрттӕ цӕуынц. Мой амоны уый, ӕмӕ ирон ӕгъдау иуӕй-иу адӕймӕгтӕ йыл къух ауагътой, ӕмӕ уый худинаг хабар у. Хъыгагӕн, ӕгъдау хӕлд цӕуы ӕмӕ ахӕм кувӕндӕттӕ дӕр фӕзынди ӕмӕ сӕрмагонд кувӕндӕттӕ систы ӕмӕ фыдӕй-фыртмӕ сӕ дӕттын байдыдтой. Уый дӕр ирон адӕммӕ никуы уыди, ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ айсын хъӕуы цардӕй. Уымӕ гӕсгӕ стыр ныхас мӕнӕ дыууын мӕсӕдзӕм числойы ӕмбырд скодтой ӕмӕ дзы бахуыдтой ӕхсӕнадон кусджыты, паддзахадон кусджыты, парламенты кусджыты ӕмӕ уыцы уыцы хъуыддӕгтыл ныхас кодтам. Ӕмӕ ахӕм уынаффӕ рахастой, ӕмӕ скӕнӕм иумиаг ӕхсӕнадон совет, кӕцы кӕсдзӕни кувӕндӕттӕм цы хъуыддӕгтӕ дзы цӕуынц ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ куыд бараст кӕнӕм, фӕткыл сӕ куыд сӕвӕрӕм ӕмӕ ирон ӕгъдау бындур вӕрд куыд уой сӕ куыст, уый тыххӕй. Ордӕм бацыдысты минӕвӕрттӕ, авд ӕмӕ ссӕдз минӕвары. Уыдон сты ӕхсӕнадон кусджытӕ, уыдон сты паддзахадон парламенты кусджытӕ, стӕй мидбархъахъхъӕнӕн значит, минӕвар сты, стӕй районтӕй дӕр, алы районтӕй дӕр иу минӕвар дзы ис. Ӕмӕ сӕ бартӕ уыдзӕни уыцы советӕн. Уыдон хъуамӕ фӕтк сӕвӕрой ӕмӕ дзуарылӕгтӕ куыд ӕвзаргӕ сты, цы хца ӕмбырд кӕны, ӕз ӕй хца хонын, уымӕн ӕмӕ дзы ис мысайнӕгтӕ, стӕй ис нывондтӕ дӕр, пожертвования, куыд зӕгъӕм, афтӕ. Ну, бирӕтӕ ирон адӕмӕй зонынц, мысайнаг цы у, уый дӕ кӕрдзынтимӕ куы рбацӕуай, значит, жар, этот, как его, хцатӕ куы уой, гӕххӕттын хца нӕ, фӕлӕ сыгъдӕгӕй ӕмӕ кувгӕйӕ сӕ уым ныууадзыс ӕмӕ де ртӕ кӕрдзыны скувыс ӕмӕ хӕдзармӕ ацӕуыс. Модон сты мысайнӕгтӕ, фӕлӕ мӕнӕ фӕндаг, фӕндагыл мӕнӕ цӕугӕйӕ куы рацӕуыс машинӕйӕ ӕмӕ де хца ӕрывӕрыс, сӕ фылдӕр та вӕййынц гӕххӕттын хца, уыдон афтӕ сӕ нымайынц чъизи хца сты, уымӕн асыгъдӕг кӕнӕн нӕй ӕмӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, мысайнӕгтыл нымайӕн нӕй. Стӕй осы совет хъуамӕ значит, сывӕра, куыд ӕмбырд кӕнынц осы хца ӕмӕ сӕ цӕуыл хардз кӕнынц. Стӕй адӕм хъуамӕ зоной, цал дзы, цал, цал, цал хцайы дзы, цал, цы фӕрӕзтӕ дзы, хцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырди ӕмӕ сӕ командӕтты сты, уыдон хъуамӕ адӕм зоной. Мӕнӕ куыд фӕдзурынц, прозрачный хъуамӕ уа сӕ куыст. Вячеслав Эр, мӕн ахӕм фыдракӕнд фыццаг хатт не рцыд нӕ республикӕйы. Раздӕр ахӕм закъонхалджыты куыд ӕфхӕрдтой, уый тыххӕй дӕр ма нын. Ну, раздӕр мӕ фыдымад мын-иу дзырдта, мын ахӕм хабар-иу куы рцыди, уӕд-иу Хиуӕттӕ, бинонтӕ ӕрбацыдысты, сӕ зонгуыты слӕууыдысты мӕ афтӕ быргӕ бабырыдысты йедмӕ, как его, кувӕндонмӕ. Мӕ-иу хатыр куырдтой. Ахӕм фыдракӕнд чи ракодта, уымӕн-иу кӕм йӕ кӕм йӕ къух-иу бахуыскъи. В общем, ахӕм фыдбылызтӕ йыл цыди, мӕ адӕм тарстысты. Хъыгагӕн, фӕстаг заман, ӕвӕццӕгӕн, ма нӕ зон, фӕлӕ уӕддӕр Хуыцау йӕ кӕнон кӕны, кӕд йӕхиуыл нӕ, фӕлӕ йӕ кӕстӕртыл. Ма уымӕй хи хъахъхъӕнын хъӕуы. Мӕнӕ уый размӕ уыди уыцы кувӕндоны кӕй кой кодта, ӕмӕ Хуыцауы дзуар. Уым дӕр ахӕм фыдракӕнд уыди, мӕ лӕппуйы ӕрцахстой, бадзырдтой сӕ мыггагмӕ, сӕ бинонтӕм, мӕ уырдӕм бацыдысты мӕ хатыр ракуырдтой. Иры Стыр Ныхас ахӕм уынаффӕ рахастам ӕмӕ скодтам тӕрхон. Омӕ дӕр уыцы хъуыддӕгты хау мӕ сабыргай кусын райдыдта. Фӕдзурынц, кӕмӕн уайдзӕф бакӕнынц. Ну, хъодымӕ нӕма ӕрцыдыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ уайдзӕф уже хӕссынц. Мӕнӕ ахӕм фыдракӕндтӕ куы вӕййы, уӕд. Мӕн ахӕм уавӕртӕй архайӕм. Фӕнды ма мӕ базонын, дзуарӕн лӕггадгӕнджытӕ куыд хъуамӕ ӕвзӕрстгонд цӕуой, уый тыххӕй дӕр. Ну, уый дӕр уыцы фӕд хъуамӕ рахӕсса совет, фӕлӕ мах хъуыдымӕ гӕсгӕ уый афтӕ хъуамӕ уа. Ӕмӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ хъуамӕ ӕвзӕрст цӕуой хӕлттӕ ппаргӕйӕ. Зӕгъӕм, ну, Хетӕджы дзуар, Хетӕджы Уастырджийы кувӕндон. Ом цалдӕр хъӕуы ис, уыцы хъӕутӕй равзарынц иу фондз адӕймаджы. Уыцы фондз адӕймагӕй кӕстӕр ӕрбакӕнынц мӕ хӕлттӕй сыппарынмӕ ӕртӕ адӕймаджы равзары. Мӕ афтӕмӕй хъуамӕ ивд цӕуой афӕдзӕй-афӕдзмӕ. Эр бакастӕн уыцы ӕхсӕнадон советы статьямӕ мӕ куыд цы фыст цыд, афтӕмӕй бирӕ дзуӕрттӕ, ома нысангонд не сты гӕххӕттыты, уый тыххӕй дӕр ма нын фӕнысан кӕн. Уыцы бар дӕр хаудзӕни уыцы советмӕ. Уыдон хъуамӕ сбӕлвырд кӕной, ӕрзилой, ма алы кувӕндонӕн дӕр паспорт скӕной, мӕ сӕ цалцӕг кӕнын дӕр хъӕудзӕни. Мӕнӕ афтӕ фысти, кувӕндон гъдау кӕм нӕй, уый сӕфгӕ кӕны. Адӕмӕн хыз кӕны кувӕндон, фӕлӕ адӕм дӕр йӕ хъуамӕ хъахъхъӕной. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, цы хцайы фӕрӕзтӕ ӕмбырд кӕндзысты кувӕндӕтты мидӕг, уыдон хъуамӕ цӕуой фыццагдӕр кувӕндӕттӕм, бӕрӕгбӕттӕм ӕмӕ кувӕндӕттӕ нӕм тынг бирӕ и. Мӕ уже мӕнӕ ахӕм хъӕппӕрисӕй мӕнӕ Джанайты Слава иу 15 дзы скодта уже хи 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 фӕрӕзтӕй. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн кӕстӕртӕ дӕр нӕм ис, кӕцытӕ уыцы уыцы хъуыддагмӕ цыфӕндыйы цӕстӕй нӕ кӕсынц. Мӕ ӕвӕццӕгӕн бавналын хъӕудзӕни ӕмӕ нӕ кувӕндӕтты нӕ тых и. Мӕ уыцы тых хъуамӕ скӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕм куыд уыди, афтӕ. Эр, мӕнӕ ног ӕхсӕнадон советы домӕнтӕн йӕ сӕйрагдӕртӕ цавӕртӕ сты? Мӕнӕ цӕуыл дзырдтам, уыдон. Иу хатт ма зӕгъын, нӕ тыхоми. Уыдоны фӕрцы мах аирвӕзтыстӕм царды цауты, мӕнӕ цы фыдракӕндтӕ уыди, уыдонӕй. Мӕ сӕ хъуамӕ бахъахъхъӕнӕм. Иу хатт ма сӕ банымайдзынӕн. Значит, хъуамӕ ӕркӕсой, уыцы советмӕ ахӕм бартӕ уыдзӕни, ӕмӕ хъуамӕ фӕтк ӕрвӕрой, стӕй хъуамӕ кӕсой, уыцы фӕтк куыд цӕуы царды мидӕг, мын ахӕм домӕнтӕ сӕм ис. Ӕмӕ иу хатт ма зӕгъын, значит, дзуары лӕгтӕ куыд ӕвзарынц, уынаффӕтӕ куыд хӕссынц, иу адӕймаг ма хъуамӕ хӕсса уынаффӕ, фӕлӕ иумиагӕй хъуамӕ хӕссой. Стӕй иу хсӕнадӕн дӕр нӕ уыдзӕни бар, уый уыдзӕни куыд сты, кувӕндӕттӕ адӕм сты, адӕм бар сӕ хъуамӕ бакӕнӕм. Ой у нӕ тӕккӕйы ахӕм ну, ахсджиагдӕр фарста. Эр ног советы уагӕвӕрдмӕ кастӕн ӕмӕ адӕммӕ дӕр сидут, ӕмӕ дын ис ахӕм фадат, цы ма дӕ зӕгъын фӕнды адӕмӕн? Ну, цы мӕ зӕгъын фӕнды, нӕ фылдӕр адӕм зонынц, куыд цӕуы хъӕуы кувӕндонмӕ. Адӕймаг хъуамӕ йӕхи сыгъдӕгӕй цалдӕр боны размӕ ныссыгъдӕг кӕна, йӕ буарӕй зӕгъай, йӕ мидӕгӕй зӕгъай, хъуамӕ цӕуа кувӕндонмӕ хорз хъуыдытимӕ. Цы кувинӕгтӕ хӕссы, уыдон хъуамӕ сыгъдӕг уой. Цы кусарт кӕны, уый дӕр хъуамӕ сыгъдӕг уа. Мӕ уыцы сыгъдӕгдзинад. бахӕсгӕйӕ фӕстӕмӕ дӕр хъуамӕ ныфсджынӕй рацӕуа мӕ хорздзинадмӕ тынгӕй. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, осы сыгъдӕгдзинад ӕмӕ уырнындзинад фидар куы уа, уӕд ӕвӕццӕгӕн нӕ цард дӕр хуыздӕр кӕндзӕни. Мӕ ӕз курӕг дӕн, осы хъуыддӕгтӕм лӕмбынӕгдӕр кӕсӕм, цӕмӕй нӕ цард амонджындӕр фӕуа. Бузныг, Вячеслав, абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай. Ӕз та ма иу хатт телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, абон нӕм уазӕгуаты уыди ӕппӕт адӕмон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас-ы сӕрдары хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеслав. Нӕ республикӕйы ахуырады ног фӕрнӕйдзаг къахдзӕф у Алайнаг гимназ. Йӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаджы райрӕзтыл ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладыл бакусын. Ахуыргӕнджытӕ архайынц ӕрмӕст ӕвзаг бахъахъхъӕныныл нӕ, фӕлӕ ма фидӕны йӕ адӕм ӕмӕ фыдыбӕстӕйӕн кад чи кӕндзӕн, ахӕм фӕсивӕды схъомыл кӕныныл дӕр. Ӕнӕбафиппайгӕ нӕй уый, ӕмӕ кӕд ӕрӕджы дӕр ма ахуыргӕнӕндоны ӕнтыстдзинад дызӕрдыггаг уыд, уӕд дзы абон та гом кӕнынц уӕлӕмхасӕн кълӕстӕ. Хъуыддаджы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг Хъараты Маринӕ. Алайнаг гимназы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ахуыргӕнӕндоны фыццӕгӕм уӕладзыджы цы уӕлӕмхасӕн бӕстыхай радих кодтой, уым куысджытӕ зӕрдӕргъӕвдӕй фыдӕбон кӕнынц. Ног ахуыры аз дзы фӕнд кӕнынц цыппар къласы байгом кӕнын. Алайнаг гимназы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм уынаффӕмӕ дзӕгъӕлы не рцыдысты. Алайнаг гимназы райрӕзт абон у бӕлвырд хабар, ӕмӕ уый хатгӕйӕ мах абон уынӕм ног ахуыры уавӕртӕ дӕр парахатдӕр кӕнын кӕй хъӕуы, уый. Уымӕ гӕсгӕ ацы аз фарон куыд уыди, афтӕ ацы аз дӕр дыууӕ къласы бӕсты планмӕ гӕсгӕ вӕрд чи уыдысты, уыдонӕн сӕ нымӕц фӕфылдӕр и. Фарон дӕр ӕртӕ къласы байгом кодтам, ацы аз дӕр хъавӕм ӕртыккаг кълас байгом кӕнын, ома ног ахуырдзаутӕ чи ӕрбацӕудзӕни, уыдон. Ныридӕгӕн къухы бирӕ цыдӕртӕ бафтыд скӕнын. Сног кодтой электрон тыхдӕттӕн ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕтӕ. Дыууӕ къуырийы фӕстӕ фӕнд кӕнынц аивгӕнӕн куыстытӕ фӕуын. Уый фӕстӕ кълӕсты сифтонг кӕндзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕткмӕ гӕсгӕ баххӕст кӕндзысты. Штукатуркӕ кӕнӕм мӕнӕ Хуыцауы фӕрцы. Эмӕн шпаклевкӕ дӕр кӕнӕм побелкӕ ма уыдзӕни Хуыцауы фӕрцы фӕуыдзыстӕм 26-ы зӕгъынц. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ самал кӕндзысты республикӕйы ахуырады министрад цы фӕрӕзтӕ радих кодтой, уыдонӕй. Ныридӕгӕн уал информатикӕйы къласӕн балхӕдтой 20 компьютеры. Шахмӕтты къорд кӕм архайы, уыцы бӕстыхай дӕр сног кодтой. Уымӕй уӕлдай ма фыццӕгӕм сентябрьмӕ гимназы фӕзындзӕн бирӕ ногдзинӕдтӕ. Ацы бӕстыхайы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ног ахуыры аз ам уыдзӕн робототехникӕйы кълас. Скъоладзаутӕ дзы ахуыр кӕндзысты нырыккон гӕрзтыл. Алайнаг гимназы разамонӕг Цӕразонты Мӕдинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнӕндоны кад уӕлдӕр кӕны. Ӕрвылаз сӕ сывӕллӕтты ацы скъоламӕ раттын кӕй фӕнды, уыцы ныййарджыты нымӕц рӕзы. Кӕд фыццаг аз ныййарджытӕ цыдӕр тасдзинад хатыдысты ацы скъоламӕ сӕ сывӕллӕтты дӕтгӕйӕ куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн, уӕд абон махӕн нӕ бон бӕлвырдӕй зӕгъын у, ӕмӕ уыцы тасдзинад атади. Ӕмӕ йӕ уынӕм, абон фыццаг чи ӕрбацыди, уыдонӕн сӕ дыккаг ӕмӕ ма сӕ ӕртыккаг фӕлтӕр дӕр цӕуы скъолайы. Уый та ууыл дзурӕг у мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ мадӕлон ӕвзагыл цы ахуыры процесс арӕзт у, уый мидӕг, ӕвӕццӕгӕн, мӕ стыр хъӕндзинӕдтӕ агурын раст хабар нӕу, ӕмӕ мах не гас дӕр хъуамӕ не ргом раздахӕм нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмӕ ӕдасӕй нӕ сывӕллӕтты дӕр раст фӕндагыл ӕфтауӕм. Ныртӕккӕ Алайнаг гимназы ис фондз къласы дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕмтӕ. Алы къласы дӕр ахуыр кӕны дыууын сывӕллоны. Се хсӕн нӕ республикӕйы дӕрддзӕф районты сабитӕ дӕр. Алайнаг гимназы ахуырдзӕуттӕн ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Хуыссӕн ӕмӕ хиирхӕфсӕн бынӕттӕ, хӕрӕндон, интернет. Уыимӕ ма скъоладзаутӕн сӕ хъус дарынц хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Хъараты Маринӕ Сороты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Этнолагерь 2019-ӕм архайджыты дарддӕр зонгӕ кӕнынц ирон адӕмы культурӕимӕ. Сарӕзтой сын ирон адӕмы музыкалон культурӕйы тыххӕй лекци. Фӕсивӕды экскурсийы ахуыдтой Мариинаг театры филиалмӕ Дзӕуджыхъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма алы бӕстӕты минӕвӕрттӕн раргом кодтой ирон кафты сусӕгдзинӕдтӕ. Фӕсивӕдӕн фылдӕр сӕ зӕрдӕ балхӕдта кафт «Симд». Дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ сын сарӕзта Артар, зӕгъгӕ, кӕфтыты студийы разамонӕг Дзукъаты Аленӕ. Фӕсивӕдӕй бирӕтӕ кафты арӕхстысты, фӕлӕ се хсӕн фыццаг йӕхи чи фӕлвӕрдта, ахӕмтӕ дӕр уыд. Ӕдӕппӕтӕй дӕсныйад ӕвдисӕн ахуырты архайдтой 22 адӕймаджы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты байгом культурон-ахуырадон проект «Этнолагерь 2019-ӕм Аланский след», зӕгъгӕ, у йӕ фӕндзӕм юбилейон рад. Ацы аз дӕр куыд ивгъуыд аз мадзал арӕзт у дыууӕ хайӕ. Дыууын фарӕстӕм июлӕй цыппӕрӕм августмӕ ӕмӕ фӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм августмӕ. Цӕгат Ирыстоны фараст бӕстӕйы минӕвӕрттӕ зонгӕ кӕнынц сӕ рагфыдӕлты аланты культурӕ ӕмӕ ӕвзагимӕ. Мадзалы архайынц Ирланди, Турци, Сири, Германи, Гуырдзыстон ӕмӕ Азербайджаны цӕрӕг ирӕтты. Уымӕй уӕлдай ма проекты бацархайынмӕ нӕ республикӕмӕ сӕмбӕлдысты Свердловскы ӕмӕ Санкт-Петербурджы минӕвӕрттӕ. Приехал я из Санкт-Петербурга. Ӕз Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдтӕн Санкт-Петербургӕй. Мӕхи кафын ахуыр кӕнын афӕдзӕй фылдӕр. Архайын Нарт, зӕгъгӕ, ансамблы. Ацы урок мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Фӕсивӕды иудзинадӕн пайда у. Кафты мах хуыздӕр базонӕм ӕмӕ бауарзӕм ирон адӕмӕн культурӕ. Искусство – это неотъемлемая часть. Сфӕлдыстад алы адӕмыхӕттыты хсӕн дӕр стыр бынат ахсы. Уӕлдайдӕр та кӕфтытӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд ацы мадзал. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Штелф ТВ-йыл. Стауын зӕгъын хӕрзӕхсӕв, ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.